naman is Book of Matthew 14:22 to 33. Di ba last time we pinaadman ta an Book of Matthew, an paggagawa ng himala ni Jesus han pagpapakaon han 5,000 nga kalalakihan hin tikang han duha la nga tinapay. Tapos, di ba, napadamo niya. Yana, mahibabaro ngahaw kita hin panibag-o nga buhat ni Jesus. Kalawi niyo it iyo mga Bible, or kapag wara niyo available nga Bible, babasahon ko la ini hiya. So, lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo. Samantala, pinauwi naman niya ang mga tao. Matapos niyang paalisin ang mga ito, mag-isa siyang umakyat sa bundok upang manalangin. Nag-iisa siyang inabutan doon ng gabi, samantala ang bangka ay nasa laot na, ngunit sinalpok ito ng mga alon dahil pasalungat ito sa hangin. Nang madaling araw na ay sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. "Multo!" sigaw nila. Ngunit nagsalita agad si Jesus at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, ako ito." Sinabi ni Pedro, "Panginoon, kung talagang ikaw nga iyan, papuntahin mo ako diyan sa kinaroroonan mo sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Mula sa bangka ay lumakad si Pedro sa ibabaw ng tubig papunta kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya na malakas ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Panginoon, sagipin ninyo ako," sigaw niya. Agad siyang hinawakan ni Jesus. "Bakit ka nag-aalinlangan? Napakaliit ng inyong pananampalataya," sabi niya kay Pedro. Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay nga po kayo ang Anak ng Diyos," sabi nila. Amen. Let us pray and ask to our God and the Holy Spirit to be with us. Na tulungan tayo ng Panginoon ngayong araw na malaman natin kung ano ang mga tinuturo niya sa araw na ito. Yes, Lord Father God, we thank you for today. We thank you for bringing us together to hear your words, to learn from it. Yes, Lord Father God, tulungan mo po kaming magkaroon kami ng focus, magkaroon kami ng pagkakaunawa sa lahat ng aming babasahin, pakikinggan sa araw na ito. Holy Spirit, tulungan mo rin po ako ngayon na lahat ng sasabihin ko ay manggagaling sa inyo, Panginoong Hesukristo. Yes, Lord Father God, linisin mo po ang aming mga puso at ito ay papalitan namin ng mga salitang aming maririnig sa araw na ito. Thank you, Jesus. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Yana nga aga, maupay it aton pagbabasahan, ano, kasi tututdoan kita yana kun hit aton mga pagtuo. Di ba, hi Jesus naglakat didto han tubig. Dinhi nga aton gospel nga pagbabasahon, nakita ta dinhi nga diri la, di ba, hi Jesus an naglakat didto han tubig, kundi hi Peter liwat. Yana, di ba, ginbasa ta didto an last time nga nahinumdom kamo kay ano nga hi Jesus nahingadto hat nga grupo hin ginadamuon nga mga tawo, di ba? Kasi namatay hi John the Baptist, tapos karuyag niya mapag-usa. Pero di ba sinundan hiya hin damo nga mga tawo kasi nga, di ba, hi Jesus hadto nga mga time, famous na hi Jesus. So, ginsundan hiya han iya mga disipulo, han mga tawo. So, dinhi han Matthew 14:22 to 23, makita ta nga siniring hi Jesus nga Pinauna niya an iya mga disipulo sumakay ngadto han bangka. Tapos, hiya naman, kinadto hiya han other side han Hin-o it di naka-mute? Ante Belen, ikaw it? Sige, salamat. After niya paunahon an iya mga alagad, di ba, kinadto hiya han mountainside, tapos nagdasal hiya, di ba? Naglakad siya sa ibabaw na, tapos makikita na didto han 25 nga nakita didto han madaling araw pa la nga sinunod na hi Jesus, di ba? Didto naton makikita nga ini nga sugad nga kalamidad, sugad nga bagyo, asya it mga siguro mga na-experience it mga fishermen, it mga common lang nga mga tawo nga na-experience didto hit laot kapag may bagyo, di ba? Dinhi, makita ta dinhi hit kalagitnaan han bagyo nga nagpakita hi Jesus. Di ba, nasugad han 24, "Samantala ang bangka ay nasa laot na, ngunit sinasalpok ito ng mga alon dahil pasalungat ito sa hangin. Nang madaling araw na ay sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig." Han madaling araw na, so medyo may-ada na hit liwanag. Hi Ginoo, nagkuan hiya, di ba? Nagpakita hiya didto han madaling araw na. Paano? Naglakat hiya didto han ibabaw han tubig, didto han kalagitnaan han bagyo. So, naglalakat hiya pasingadto han mga disipulo. Di ba? Makita ta didto, nabasa ta kanina nga an mga disipulo ni Jesus, an mga disipulo ni Jesus, diri nira masabi kon hin-o naglalakat palapit ha ira didto han ibabaw han tubig. Di ba ngani nasabi ngani nga multo. Inisip nira nga multo kasi dati, di ba, han ira kuno panahon hat nga naniniwala hira han multo kasi may-ada kuno hit nga damo an nalunod nga mga mangingisda, tapos kapag nalunod nagiging multo, nan sugad ba hit aton liwat same nga paniniwala nga kapag may namatay, namatay nga didto ha usa nga lugar, magmumulto. So, di ba, dida liwat hira masisi kasi bagyo, tapos nakadto hira han kalagitnaan han dagat, tapos madaling araw, tapos may naglalakat didto han ibabaw han tubig. So, hi kita liwat an aton siguro, an aton siguro liwat magiging reaction hat nga panahon hadto, masugad kita nga multo at. So, dinhi, makikita ta dinhi nga hin-o an nag-take han courage, hin-o an nagkuan ba hin lakas ng loob dinhi nga aton pagbabasahon. Dinhi ta hibabaroan it mga bagay nga mabaroan ta dinhi it aton pagbabasahon. So, nagkuan ak hin dili mga slides para hibaroan ta kon ano it lesson nga makukuha ta han nga istorya. Pero bago it, di ba han kinita didto nga nasugad hira didto nga an mga disipulo nga multo. Pero ano an sinugad ni Jesus? Hi Jesus, kaagad hiya siniring nga, "Ayaw kamo kahadlok, kay hi ako ini." Di ba? An respond diretso ni Jesus nga, han pagsigaw han mga tawo nga, "Hi ako in, ayaw kahadlok." Grabe, di ba, hi Jesus, it iya pagko-comfort pirmi ha aton. Kapag it nga nahadlok kita, pirmi hiya yaada nga, "Ayaw kahadlok kay hi ako in, yaadi ak." So, dinhi ta nahibabaroan nga it pagiging matapang ni Pedro. Hi Pedro kasi, usa in hiya dinhi nga it iya karakter han mga disipulo nga kuan talaga hiya, parang malakas-lakas it iya loob, hiya parang it manguna-nguna ba. So, asya in dinhi it kuan karakter ni Pedro. Tapos siniring, di ba, han 28 hi Pedro nga, "Panginoon, kon ikaw talaga it, pakadaa ak ha imo hit imo kinabubutngan nga naglalakat ka hit ibabaw hit tubig. So, sinugad naman hi Jesus. Kadi gad, nasugad naman hiya. Tapos, di ba, ginbuhat ni Pedro, dinugsong hiya, naglakat hiya han ibabaw han tubig pakadto kan Jesus. May diri. Sige, didto kada Ate Jean. Pa-mute po. Nagbabasa, nagbabasa na kamo. Hindi na. Babasa na kamo. Hello, pa-mute po. Ano it iyo ginbabasa? Matthew 14:13-22. Sige, salamat. Pag-mute la anay kita, mag-share la. Sige, salamat. Di ba, pagsiring ni Pedro kan Jesus, "Kun ikaw it, Panginoon, kun ikaw it, pakada ak ha imo." Tapos sinugad diretso hi Jesus nga, "Kada." So, ginawas hi Pedro didto han baluto, tapos naglakat hiya pasingadto kan Jesus. Hinumdom kita, di ba, nga hi Jesus, nalutaw hiya, nakadto hiya naglalakat han ibabaw han tubig. Dinhi makikita ta, ano, nga an pagtitiwala, an lakas loob ni Pedro, gumawas didto han bangka. Pero makikita ta kun ano it mangyayari next, no? Han iya tiwala, han iya pagiging malakas han loob. Tignan natin hit next nga verse. Makita ta dinhi han 30 nga nasugad. Han makita niya, mapansin niya nga makusog an hangin, nagsimula na hiya nga, di ba, nga nahadlok hiya. Tapos, asya na it iya kahadlok, kay ano na hiya linunod. Tapos, paglunod niya, an iya naging yakan, nagkuroo hiya, siniring hiya nga, "Panginoon, buligi ak niyo." Tapos, han 31, nasugad nga agad siyang hinawakan ni Jesus. Dinhi, hinumdom kita hini nga word nga agad. Diretso, diretso hiya kinaptan ni Jesus. Grabe, di ba, it kuan, grabe it pagreresponde ni Jesus, ano, hit pagbubulig niya kan Pedro. Nga diretsuhan niya nga binuligan hi Pedro, tas an iya niyakan, siniring hiya nga, "Bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit ng iyong pananampalataya," sabi niya kay Pedro. So, hi Pedro, didto han, pero maiisip ta, no, nga grabe an pagtitiwala ni Pedro nga didto han kalagitnaan han bagyo, makusog an hangin, madaling araw, grabe an iya pagtitiwala kan Jesus nga gumawas hiya didto han bangka. So, grabe liwat an iya faith, no? Kasi ginawas hiya nga naniniwala hiya kan Jesus. Didto han mga disipulo nga pipirat hira nga nakadto han sulod han bangka nga waray didto han mga disipulo nga parang naglakas loob gumawas han bangka. Hi Peter la at, di ba? So, dinhi, han paglakat na ni Pedro, nakita na niya an makusog nga hangin, didto na hiya kahadlok, kaya didto hiya kalunod. Pero grabe, makita ta dinhi liwat an pagresponde ni Jesus kan Pedro nga wara na hiya pag-alinlangan, binuligan niya didto hi Pedro. Tapos an nayakan na la ni Jesus, di ba nga, it imo talaga pagkuan ha ak pagtuo, guti la. Sugad liwat it hi kita. Minsan, dinhi, diri pinapakita la liwat nga guti it aton mga pagtuo. Minsan, diri consistent, diri nga tuloy-tuloy. Kasi minsan yana, nagtitiwala kita, pag-ira ta problema, nawawara na kita hin tiwala kan Jesus. Kay it aton mga pagtuo kan Jesus, guti la, sugad liwat han pagtitiwala ni Peter kan Jesus. Kasi hi Peter, an iya paggawas didto han bangka, imagine ta, grabe dako na at nga tiwala nga, sige, magawas ak dinhi nga balutod, bisan kalagitnaan hit bagyo, nga di ko ngani aram kon ano it mangyayari ha ak. Pero han hibaroan niya nga hi Jesus an nakadto nga naglalakat han gitna han karagatan, ginawas hiya, di ba, kan mga disipulo waray gawas. Pero kay diri man consistent, diri man kasing laki it iya tiwala, di ba? Linunod hiya, sugad ha aton. Kapag aada kita hit kalagitnaan hit mga pagsubok hit aton kinabuhi, sa sobrang dako hit dagok hit aton kinabuhi, hit una, masugad kita nga nagtitiwala kita kan Jesus, pero hit aton na paglalakbay, hit dagok hit kinabuhi, hit mga problema, minsan nawawara kita. Nalulunod kita hit aton mga problema. Tapos, waray na, parang feeling ta, waray ta na pag-asa. Pero, dinhi, gintututdoan kita han Matthew 14 nga kapag yada ka na hit nga mga sitwasyon nga malunod ka, nga nalulunod ka na hit imo mga problema, it im la ngay an kailangan buhaton, umaro ka hin bulig kan Jesus. Di ba? Grabe ka-amazing nga hikita nawarayan kita hin tiwala, nawarayan kita hin pag-asa, kay napiperde kita hit mga pagsubok hit aton kinabuhi. Pero pag tumawag ngay-an kita kan Jesus, gintutdoan kita dinhi nga istorya nga pag tumawag kita kan Jesus, yada hiya para ha at. So, kaya di ba it aton mga prayer, permi kita gintututdoan ni Ate Sasa nga iginpipray niya kita permi nga, kun, Lord, kun kulang pa it amon mga pagtuo ha imo, dugngi, dugngi it amon mga pagtuo. Kasi sugad dinhi kan Pedro, bangin kulang pa talaga niya pagtitiwala kasi nahadlok hiya han pagkitaan niya nga makusog an hangin. Di ba, han iya pagkahadlok, linunod hiya. Pero grabe an kan Jesus action dinhi nga wara niya pabay-i hi Pedro bisan kun an kan Pedro pagtitiwala kan Jesus, hindi kasing laki han parang ini-expect ni Jesus didto. Tapos, nasugad pa didto, di ba nga, pagkasakay sa bangka, tumigil ang hangin. Grabe pa an ginbuhat ni Jesus. Tapos, ito na at nga sinamba han mga tawo hi Jesus nga napasiring hira nga, "Tunay nga ikaw it Anak hit Ginoo." Di ba? Amazing hi Jesus, ano, pagka-save pa niya kan Pedro, iya pa pinahinto an hangin, an bagyo. So, karapat-dapat la talaga nga pagpurihan it aton hi Jesus, an iya mga ginbubuhat it aton mga kinabuhi. Kasi, hikamo, hikita nga mga tawo dinhi, I believe nga ngatanan na kita naka-experience hin bagyo hit aton kinabuhi, hin dagok, hin problema, nga minsan, it aton tiwala, mas dako pa hit aton problema ngadto kan Jesus, nga mas napipirdi kita hit aton mga problema. Of course, kay siring pa ngani, mga tawo kita nga talaga nga darating it panahon nga mapipirdi kita, magdadaig it mga, mapipirdi kita hit aton mga problema, nga feeling nim talaga nga waray na. Sugad hit akon katrabaho, kakulop nag-istorya hiya ha ak nga grabe it iya problema it iya kinabuhi nga nasugad. An akon na la naging reaction, grabe, waray ko masabi it im problema. Sobrang, sobrang di ko aram kon hiya ko aada it im posisyon kon mag-aano. Kasi, kuan hiya, single hiya nga tawo, wara niya asawa, tapos, it ira pamilya, diri masyadong pobrehanon, parang kaya, pero dara it iya naging lifestyle han iya panginabuhi. Nalulunod hiya hit utang, kaliwat kanan it iya utang, di ko aram kon kay ano damo it iya utang. So, nasugad hiya ha ak nga, Christian hiya ha, Christian hiya. Nasugad hiya ha ak nga, may pa ngani kuno times nga parang karuyag na niya mamatay, karuyag na niya mamatay. Pero praise God, nasugad hiya. Minsan, naiisip kuno niya pag-uuli nira ha ira balay nga, diri na niya aram kung mag-aano hiya, tas nakita na la niya it iya sarili nga nagpe-pray hiya kan Jesus nga nagpe-pray hiya, nakikita na la it iya sarili nga nagpe-pray na ngay-an hiya. Di ba super tulala hiya kay diri niya aram it iya pagbubuhaton. Tas makikita na niya, hiya mismo, kinakalasan hiya nga nagpe-pray na ngay-an hiya. Nangangaro hiya hin bulig nga kung pag-aano niya it iya mga problema. Although, hanggang yana, asya la gihap, damo it iya utang, pero nakakatuwa kasi wara na didto na, han nag-istorya hiya, ak nasugod hiya nga, aram ko nga kaya ko in, aram ko nga hi Jesus bubuligan ak hin niya, kaya nagpapakatatag hiya. Praise God, di ba? Kasi an iya ngani iniisip hat nga karuyag na la niya mamatay, pero nagkakaroon hin pag-asa. Kasi, pagkikita talaga it umaro hin bulig kan Jesus, sugad kan Peter, iginpakita dinhi nga han kalunod niya nga napasigaw hiya diretso nga nangaro hiya hin bulig kan Ginoo. Hi Jesus, agad-agad hiya nga nagresponde kasi hi Peter an nangaro hin bulig. Dinhi naman, igta-tackle ta, ikukuan ta, usa-usahan ta an lilima nga mga bagay nga hibabaroan ta dinhi han aton ginbasa han Matthew 14:22 to 33. Inom la ako, eh. Ikukuan ko na la kasi it una, English la anay, translate ko na la. Peace is not found. Oh, wait lang. Oh, no. Peace is not found in the absence of storm, but in the presence of Jesus. Asya an siring dinhi, peace is not found in the absence of the storm, but in the presence of Jesus. Tapos, it ikaduha, faith requires stepping out of the boat. Katulo, without Jesus, you will sink. Ikaupat, worship should be our response. Ikalima, when you follow Jesus, He will do incredible things through you. Amen. So, ikukuan ko la. Di ba? Ini nga lilima nga aton mga lessons nga nahibaroan dinhi han aton ginbasa. Nasugad number 1, peace is not found in the absence of the storm, but in the presence of Jesus. Di ba han hi Ginoo, hinadto hiya kan Peter para buligan. Han hi Jesus kinadto hiya han mga disipulo, kinadto hiya han gitna han dagat. Di ba, han pagkadto han dagat ni Jesus, in-expect ta, kay ano daw la hi Jesus nagpakitang maisip ta, kay ano daw la hi Jesus naglakat pa didto han ibabaw han dagat, wara na niya pahintua an bagyo. Kay ano daw la nga gin-invite pa niya hi Peter gumawas didto han bangka han kalagitnaan han bagyo. Dinhi, iginpakita talaga ni Jesus nga gin-rebuke niya lalo na hi Peter, di ba, kay hi Peter didto an nagpakita hin lakas hin loob. Kun ano ba it faith, kun ano ba it pagtuo kapag winara ta it aton kinabuhi hi Jesus. Kapag ano ba it mangyayari hit aton mga pagtuo kapag hi kalagitnaan hit bagyo, nag-focus kita hit aton mga problema, kapag winara ta hi Jesus hit aton mga kinabuhi. Di ba? It aton iniisip, it peace, it kapayapaan, mahanap ta kapag waray mga problema, mahanap ta kapag kalmado it aton kinabuhi. Pero dinhi, ano, nahibaroan ta han istorya nga diri. It kapayapaan, matuturoy ta kapag igin-upod ta, kapag yaada hi Jesus it aton mga kinabuhi. Kitaa niyo nga pinatigil an bagyo or nawara an hangin, an bagyo, han binuligan ni Jesus hi Peter, di ba? Kasi didto, iginpakita ni Jesus sa aton nga kapag yada kit imo mga problema, kay kalagitnaan it imo mga problema, ayaw kahulop, kay aada ak ha imo. Di ba? Wara diretso ni Jesus pahintuan hangin, didto niya pahintuahan after na niya buligan hi Peter. Kasi didto iginpakita la anay ni Jesus ha aton, igintututdo ha aton nga hi ako it peace, hi ako it kahinahunan, hi ako it kalmado nga iyo gintuturo hit iyo kinabuhi. So, kaya dinhi hi Peter, it aton parang gintutdoan kita nga matuturo ta it nga peace, it nga kahinahunan hit aton mga kinabuhi. Bisan yada kita hit butnga, bisan yada kita hit kalagitnaan hit mga problema hit aton mga kinabuhi. An ikaduha na sugad, faith requires stepping out of the boat. Di ba hi Peter, andar han iya pagtuo, hiya la didto han usa nga mga disipulo an ginawas didto han bangka. Kasi sugad man kita iba nga mga tawo, so kita didto han mga kaupod ni Peter, ni Pedro nga karuyag ta la it mga komportable nga mga butang, karuyag ta pirmi safe kita. Diri it maraot, di ba? Pero minsan kasi, kapag masyado kita nagkukuan hit, kun hain na kita komportable, hadlok kita gumawas hit aton, it may-ada ngan hit term, hit English nga nasugad nga comfort zone. Tinatawag it nga comfort zone kun hain yaada ka la pirmi hit imo, hit bagay nga kun diin ka komportable ka la, hit lugar nga komportable ka la. For example, hi ako na diri ak hit pagta-try hit mga bag-o nga bagay. Kunwari, hala, diri ak makikiuyas ha iyo kasi naawod ak, nahadlok ak, bangin ak maperde. Ahin la ak dinhi hin nga akon, hin nga bagay nga nakasanayan ko na kasi aram ko nga safe ak, komportable ak, di ba? So, asya it comfort zone. Tapos, dinhi, hi Jesus, minsan aton mga kinabuhi, kukuanan talaga kita niya nga magkuan hin mga bagay nga gumawas kita hit aton mga lugar, hit aton mga comfort zone, ngan magtiwala kita. Minsan, kailangan ta magsubad kan Pedro, nga kailangan ta gumawas hit aton mga bangka. It aton mga bangka, hit aton kinabuhi, ito mga lugar nga aton mga nakasanayan. So, hi ako, ano it akon example, hit akon faith nga nagre-require, hit akon tiwala nga nagre-require hit paggawas ko hit akon bangka, hit akon baluto. An akon baluto, an pagsisimba dinhi ha online. Ano an akon buhat para mag-grow an akon faith, an akon pagtuo, an akon tiwala? Ginawas ak han akon comfort zone, nag-church ak, naghanop ak hin physical church. So, sugad liwat han nangyari ha akon kinabuhi nga minsan kailangan ko talaga gumawas hit mga lugar nga komportable ak. Ako kasi dati, an reason kay ano nga diri ak nakadto han physical church, syempre naawod ak, nahadlok ak kasi naawod ak kasi waray ko kilala. Nahadlok ak kasi di ko aram kon mag-aano ak, kon ano ba it mangyayari hit akon kinabuhi. So, minsan, hit aton paggagawas hit aton mga comfort zone, hit aton mga baluto nga mga nakasanayan, didto ta it malalagpasan it nga mga kahadlok, mga pag-aalinlangan. Oo, malulunod kita, pero hinumdomi ta nga hi Jesus yaada para saluhon kita. Kapag nahipakulob kita, yaada hi Jesus para saluhon kita. Kasi di ba hi Pedro, di ba, nawarayan niya hin tiwala. Pero han pagyakan niya ngan pagsigaw niya nga, "Jesus, buligi ak." Hi Jesus, an saad ngani didto, agad, diretsohan nga binuligan hiya ni hi Pedro. So, sugad naman kita dinhi, the more nga tutuo ka hit im sarili, the more nga naglalakat ka hit imo pagtuo kan Jesus, mas nagiging madali it imo mas nagiging madali it imo paglalakbay kan Jesus. Kasi nga, ay, tigawas ak dinhi nga akon comfort zone. Naniniwala ak nga hi Jesus yara hit akon kinabuhi. Ay, magkukuan ak, may ko bubuhaton nga bag-o hit akon kinabuhi. Natuo ak nga hi Jesus yara hit akon kinabuhi. Gintutudoan kita dinhi han aton ginbasa nga mas madali ngay-an it, mas dumadali ngay-an it aton kinabuhi kapag every step, every hakbang hit aton kinabuhi, yaada it aton pagtitiwala kan Jesus. Number three, without Jesus, you will sink. Kon waray hi Ginoo hit aton kinabuhi, malulunod kita. Didto han aton ginbasa, di ba, an reason, an rason kay ano nalunod hi Pedro? Kasi an iya mata, tinanggal niya kan Jesus. Kumbaga, an iya focus, imbis kan Jesus, an iya naging focus, didto han paparating nga malakas nga hangin. So, dinhi, maupay naton hibabaroan nga importante nga lesson nga di ta dapat hingalimtan nga kapag di ta winara it aton pagtuo kan Jesus, hit kalagitnaan, kapag di ta winara hi Jesus, hit aton problema, hit mga pagsubok, malalagpasan ta it aton mga problema nga diri masayon, diri masayon, pero kaya ngay-an malagpasan it aton mga problema kapag yaadto kita kan Jesus. Kaya ngay-an. Kapag nalulunod ka na hit mga problema, kapag nga, asya na it nga lunod na lunod kita, nakakalimutan ta kasi kon hin-o it nagkokontrol. Nakakalimutan ta nga, hala, di ngay-an ako it nagkokontrol hit akon kinabuhi. Bis ngani, kunwari, kita, simple na nga mga problema hit aton kinabuhi nga, sughi ako, hala, paano daw hit akon trabaho, paano kon may-ada mangyari nga sugay nga, gin-iisip ko na diretso it mga bagay nga diri ko naman kaya ikontrol, nga hiningangalimtan ko nga may-ada Ginoo nga, hala, kay ano ak nag-iisip diretso hin mga sugay nga bagay nga, kay ano ko nahingangalimtan hi Jesus it akon mga desisyon, it akon mga kinabuhi. It aton pagsunod kan Jesus, diri hi Jesus nagturutdo ha aton nga kinabuhi, waray problema kapag nagsunod kita ha iya. It kinabuhi, sugad liwat hit bagyo. Punong-puno hin bagyo, dagko nga mga bagyo, mga bagyo nga maghihibang haat. Pero, kapag it aton mga pagtuo yada kan Jesus, it nga mga bagyo, bisan pa it gaano kadagko nga mga problema it aton kinabuhi, diri kita hit niya kaya hibangon kapag yaada hi Jesus. Kasi nga, di ba, hi Jesus ngani, kaya niya maglakat han ibabaw didto han tubig. Kaya dapat hi kita, it aton tiwala, diri mawawara kan Jesus. Number four, worship should be our response. Di ba? Siguro an aton dinhi ginbasa han na-encounter ta na hi Jesus it aton kinabuhi na sugad nga dapat iwo-worship ta hiya, pagpupurihan ta hi Jesus. Dinhi han aton ginbasa, ginsusumatan kita ni Matthew nga diri la in about han paglalakat han ni Jesus, diri la in about han kan pagtuo ni Pedro, han pagkulang, kakulangan han iya pagtuo. Dinhi ginpakita, wara hingalimti dinhi ni Matthew nga it kapangyarihan ni Jesus, dako nga kaya kita niya buligan. So, hit iya ginbubuhat hit aton mga kinabuhi, nasugad hi Matthew nga dapat it aton magiging response, it aton magiging buhat is hi kita di ta hingangalimtan pagpurihin it aton Ginoo, di ba? Minsan kasi, paano ba it aton mga pagpupuri hit aton Ginoo? Minsan kasi kapag mga nabuligan na kita ni Jesus, nalagpasan ta na it aton mga problema, nangangalimtan ta na pagpurihan it aton Ginoo, nangangalimtan ta na pagpasalamatan. Tapos another problem dida it aton kinabuhi, binuligan kita ni Jesus. Minsan hingangalimtan ta na dinhi nga Hi Jesus ngay-an at all along, anakad han aton kinabuhi. So, hi Matthew, maupay an kan Matthew dinhi pagkuan ha aton kasi iya igin-highlight nga we should worship, nga dapat pagpupurihan ta hi Jesus. Sugad didto han 32 na sugad. Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka, "Tunay nga po kayong anak ng Diyos." Di ba, waray hingarimti didto ni Matthew. Han ikalima naman nga lesson nga aton nahibaroan yana nga adlaw ay, when you follow Jesus, kapag ginsunod nimo hi Jesus, damo it iya mga mag-upay, dagko, incredible, mga dagko nga mga bagay nga diri ni maiisip nga bubuhaton niya ha aton. Karuyag niya, hi Jesus, karuyag niya magbuhat hin mga bagay nga diri ta talaga na-imagine. Di ba? Hi Jesus, naglakat didto han ibabaw han tubig, pinagawas niya hi Pedro didto han baluto. Tapos, makita ta didto nga, grabe it mga bagay nga kaya buhaton ni Jesus para ha at nga ipapakita niya ha at nga it imo mga pagtuo, kapag nagsunod ka ha ak, it mangyayari it im kinabuhi, kaya ko pahintuon it mga problema it im kinabuhi, sugad han nangyari dinhi han istorya nga pagka sinagip niya hi Pedro, after niya sagipin hi Pedro, pinahinto niya an bagyo. Kay ano daw la nga, no? Kay ano daw la nga hi Jesus kailangan pa, di ba, kay nga na, so, kay ano daw la hi Jesus nga kailangan pa niya magpakitang nalutaw didto hiya han tubig? Pwede man at nga diretso na la kuan, diretso na la nga pahintuon niya an bagyo. Pero di ba, diri asya an kan Jesus iginpakita dida han istorya, han iya ginbuhat. Kasi didto karuyag kita pagtutdoan ni Jesus nga kapag sumunod ka ha ak, wait la, may ko la kukuan, tagtutuon parang. Kamote. Nahubusan na hin tubig. So, nakadi na kita anha number 5. So, dida han aton istorya, pwede sumiring, hay, di ba, minsan masugo, ano ba yan ni Jesus kay ano sa niya ginbuhat? Kasi kita, di ba, hi ako asya na kat naisip, kasi karuyag ko nga ako it magkokontrol. No. Kapag nagsunod kita kan Jesus, hayaan ta nga hiya it magkontrol hit aton kinabuhi. Hayaan ta nga hiya it gumawa hit mga bagay nga di ta nai-imagine nga kaya niyang buhaton hit aton mga kinabuhi. So, sana dinhi han aton ginbasa, hibaroan ta nga, usa la didi naton hibaroan, ano, nga grabe ngay-an it mangyayari hit aton kinabuhi, maa-amaze kita kapag nagsunod kita ha iya. Nga grabe ngay-an nga kapag naglalakat ak dida hit daanan ni Jesus, may-ada ngay-an mga problema, nga mga dagko nga mga problema, nga feeling ko nalulumos na ak hit mga problema. Yaada ngay-an hi Jesus. Matuturoy ko it kahinahunan, matuturoy ko it kapayapaan hit akon kinabuhi, bisan hit butnga hit akon mga problema, kapag hi Jesus it akon inuna. Sana na-bless kita yana nga aga, nga natagan kita hin example ni Pedro, nga han istorya ni Matthew dinhi nga ayaw kita kahulop, ayaw kita kahulop kay aada hi Jesus hit aton mga kinabuhi. Pirmi ta ig-pray nga it aton mga pagtuo, may-ada ba consistency? Consistency kasi nga, kapag yana, kunwari, it sinisiring kasi nga consistency. Kunwari, siniring ko nga higugmaon ta ikaw, higugmaon ta ikaw, simula hit una, ngada hit katapusan. Consistency nga, diri ba nga lunod lutaw, Sana it aton pagtuo, sugad kan aton pagtuo, may-ada ta man pagtuo, pero dapat diri lunod lutaw. Yaada permi all throughout, yaada it aton pagtuo. Kon feeling ta na waray ta na pagtuo kan Jesus, I pray nga kita, permi kita ni Jesus hangkupan, permi kita niya takloban hit iya presensya nga diri mawara it aton mga pagtuo ha iya. Amen. So, asya la it akon ma-share yana nga aga, kon may-ada man mga igdudugtong ni ate, ikaw na la ate it pagdugtong. Thank you han pamati. Ate, pray la anay, ano na la ako mag-share. Ah, okay na kasi, ara na. Yeah. Okay, sige. Let us pray. Pagdasal ta, pagpasalamat ta, it aton mga kinabuhi, it aton mga nahibabaroan, hit aton pagsunod kan Jesus. Yes, Lord, Father God, thank you for being with us. Maraming salamat, Panginoon, nga yana nga aga, nahibaroan namon nga sugad kan Pedro nga han iya pagpapakita nga han iya pagtitiwala, han iya pagtuo ha imo, Lord, nga buligi kami, Lord, nga magkaroon kami hin consistent nga faithfulness, magkaroon kami hin pagtuo, Lord, nga bisan hit kalagitnaan, Lord, hit amon mga problema nga ikaw it amon uunahon, nga diri ka namon tatanggalon hit amon mga kinabuhi nga permi namon hinunumduman nga ikaw it nagkokontrol hit ngatanan, nga kon may man mga pagsubok hit amon kinabuhi, nga ikaw la it amon tatawagon, nga yaada ka nga handa kami saluhon, handa nim kami nga buligan, nga it comfort mahahanap namon ha imo, it peace. Salamat, Lord, nga diri nim kami pinababay-an. Nangangaro kami, Lord, hin mga kapasayloan, kon minsan, hikami nahingangalimot kami ha imo, nahingangalimot kami pagdayaw ha imo, nahingangalimot kami pagpapasalamat ha imo, nahingangalimtan ka namon hit amon mga kinabuhi. Bisan man hit kasiyahan, karautan hit amon kinabuhi, nahingangalimtan ka namon nga pinangunguna namon hit amon mga sarili nga mga desisyon, sarili nga mga kinahanglan, Panginoon. Lord, buligi kami nga pag dumatang man hit dagko nga dagok nga problema hit amon kinabuhi, nga diri kami malunod, kundi umaro kami hin bulig ha imo, Panginoon. Salamat, Lord, nga pirmi ka yaada hit amon mga kinabuhi. Salamat hit comfort, salamat hit peace, salamat hit pag-ibig. Lord, pinangangaro ko liwat nga hikami in magkamay-ada hin pagmamahal, hin understanding, nga mai-shower liwat ini namon hit amon mga kapwa nga nangangailangan hini, Panginoon. Linisa it amon mga kasingkasing, Panginoon, buligi kami nga ngatanan hit amon nahibabaroan, in magtanom hit amon mga kasingkasing, in magtubo, Panginoon, nga mahisamwak namon ngadto hit mga katawhan nga wara pa pagkilala ha imo, bisan hit amon mga pamilya, ta kabugtoan, ta mga kag-anak, ta mga tawo nga inaabot. Lord, ikaw it kumatok hit ira mga kasingkasing. Patuloy ko, Lord, nga tinataas ha imo, Panginoon, it akon bug-os nga pamilya, kan nanay, kan tatay, kan mana, kan Kuya Tantan, kan Mimi, kan Ate Sharon, kan Nini, kan Kuya Melvin, kan ate nga Jocelyn, kan Kuya JC, Ate Maris, kay Rick, Rick, kay Gina Lynn, Mimi Nerio, Lord, it ak mga kabugtoan nga wara pa pakakilala ha imo. Lord, ikaw it kumilos hit ira mga kinabuhi, Lord, nga maturoy ka nira hit ira kinabuhi nga pagsundon ka nira, Panginoon. Magkaroon hira, Lord, hin repentance, magkaroon hira, Lord, hin kahadlok ha imo. Sugad man liwat it ak kabugtoan, it ak pag-umangkon. Tinataas ko hira, Panginoon, it ak mga kasangkayan. Lord, patuloy nga pakusga it amon mga pagtuo ngada ha imo, an hikakilala na ha imo, it amon kinabuhi ni Bibi, ni Yuya. Lord, maging ilaw kami hit amon pamilya, Panginoon. I-bless mo it amon mga kinabuhi nga patuloy kami maglakat hit imo dalan, nga it amon mga kinabuhi nira Yuya nga imo gagamiton, Panginoon. Salamat man liwat, Lord, hit kinabuhi ni Ate Sasa. Salamat, Lord, hit iya kinabuhi nga imo gingamit. Salamat, Lord, kay yada hiya, Panginoon. Salamat hit lakas, salamat hit kaaram, salamat pagmamahal nga gin-shower mo hit kinabuhi ni Ate Sasa. Patuloy mo hiya, Lord, nga kapdan. Patuloy mo hiya, Lord, nga i-bless. Salamat, Lord, hit mga tawo nga yaanhi nga pirmi namamati hit imo mga pulong. Naway, Lord, Ngatanan it amon hibabaroan, Lord, in ma-bless kami, magkaroon kami, Lord, hin pagbabag-o hit amon mga kinabuhi, Lord, nga diri la dinhi tubtuban it amon pagdayaw, pagtuo ha imo, kundi ngada hit kahasta, Panginoon. Buligi, Lord, it amon mga pangangailangan, kun ano man, Lord, it amon mga kinahanglan ha imo, pinansyal, emosyonal, it amon healing, it may mga sakit, Lord, tinataas ko it ira mga pangangailangan, kinabuhi ni Ate Sol, it iya bug-os nga pamilya, ni Binsoy, ni Auntie Belen, nira Nanay Delia, it bug-os iya nga pamilya, hi Ate Joms, hi Ate Nilda, hi Ate Belinda, hira Nanay Junette, hira Ate Nilda, hira Ate Jonah, hira Ate Beverly, ha ngatanan, Lord, nga amon mga ka-member, kun ano man, Lord, ira mga kinahanglan, ira mga kinabuhi, it mga tawo nga ira inaabot, it mga ira pamilya, Lord, nga nangangailangan hin healing. Lord, nakita ka, maaram ka, Lord, kun ano it ira mga kailangan, ira mga kinabuhi. Ikaw, Lord, it maghahatag, Lord, ikaw it magpo-provide, Lord. Ikaw, Lord, maghahatag hin peace, Lord, it amon mga kinabuhi, Panginoon, nga patuloy mo kami nga dugngan it amon mga pagtuo, Panginoon. Tinataas ko ha imo, Lord, it amon mga ka-church member didto ha Banuyo, it amon pastora, it amon simbahan. Lord, nga magliwanag kami, it amon mga kabarangay didto ha Banuyo. Ginpe-pray ko, Lord, nga hira man, Lord, in diri na manahan it ira mga kasisidman, Panginoon, nga makita ka nira, makilala ka nira, Lord, humatag ka hin mga kaparaanan, Panginoon, ikaw it kumatok it ira mga kinabuhi, Panginoon. Tinataas ko it amon punong barangay ha Banuyo, it mga teachers ngadto, Panginoon, nga magsilbi hira, Lord, nga kaparaanan, Lord, nga it ngatanan nga amon mga katawhan didto ha Banuyo in makakakilala ha imo, magkakaroon hira, Lord, hin pag-surrender ha imo, Panginoon. Sugad man liwat, Lord, it amon mga kasangkayan nga patuloy ko nga inaabot ngada ha imo, it kinabuhi ni Norman, ni Jordan, ni Japs, nira Julie, nira Roma, nira Jinsel, ni Majid, ni Jackelo, ni Priscilla. Lord, gamita it kinabuhi nga kabataan, Lord, habang magkusog pa hira, Panginoon, nga gamiton nira it ira kusog, Lord, it pagpupuri, pagdayaw, pagsunod ha imo, Panginoon. I-rebuke mo, Panginoon, kun ano man it ira mga ginbubuhat, Lord, nga diri maupay ha imo atubangan, Panginoon. Gamita kami, Lord, nga mga nakakilala na ha imo, Panginoon, nga maging surubadan kami, maging kaparaanan kami, Lord, it pagkilala ha imo, Panginoon. Patuloy namon, Lord, nga itinataas ha imo, Lord, it amon dinhi grupo, it amon pagbubulay-bulay ha kada aga, Panginoon, nga ikaw, Lord, it maghahatag, Lord, it maupay nga foundation, Panginoon, it nga magiging kaparaanan, Lord, nga magkaroon kami hin halarom pa nga connection, halarom pa nga relasyon ngada ha imo, Panginoon. Patuloy mo kami, Lord, nga pukawa kada aga. Salamat, Lord, imo pagmamahal nga ginahatag mo ha amon, nga pirmi kami ma-bless. Salamat, Holy Spirit, hit imo an paggabay ha amon kada aga. Patuloy kami, Lord, nga magpupuri, patuloy kami nga magpapasalamat hit kinabuhi nga ginahatag mo ha amon. Salamat, Panginoon, tunay ka ngan pasasalamatan hit amon mga kinabuhi. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen.